bore mi gafodd Wil Cwac Cwac I ddeffro gan lais I dad. Hei, na Wil, ty dona ti'n clywed, neu mi fyddi di'n hwyr. Cwac, hwyr gora'n had. Atebodd Wil yn gysglyd gan agor un llygad. Hwyr? Yn hwyr I beth? Cwac! Yr ysgol! Mi fyddai'n hwyr yr ysgol a mi gai bryd o dafod Cwac! Rhythrodd I wisgo amdano a brysio I lawr y grisiau. O, dyma ti, Wil. Gwac, wyt ti'n gwybod faint o'r gloch ydy hi chwartari 9? Chwartari 9, Cwac! Rhaid I mi fynd i'r ysgol. Hei, beth am dy frecwast? Medde Martha. Ond yn rhy hwyr, roedd Wil wedi gwatnu hi drwy dro. O, rasymos o Dafydd yn rhaid I. Brensio chanol, edrych ar fy llawr I. O, tut. Edrychodd Martha wmffra ar ei gilydd a dechrau chwerthu'n yn braf. O, hwyr i'r ysgol. O, diar, heb ddim brecwast. Ond roedd Wil erbyn hyn yn bell I fwrdd a heb glywed dim. Cyn bo hir roedd o wedi pasio lle roedd Ifan yn byw, a Theo ei plisman, a siop Mr Pew siop bob dim, a bwthyn Mary Pickles. Ac nid oedd llawer o ffordd I fynd eto, I fod wedi colli wynt 2 waith drosodd. O, roedd yn gas gan o gyrraedd yr ysgol yn hwyr, a phan welodd nad o neb o gwmpas. Cwac! Rhaid fy mod i'n hwyr. A phan welodd y buarth yn wag. Cwac! Rhaid fy mod i'n hwyr ofnadwy. Cwac! Malwod mawr! Mae'r glwyd ar glo. O, be sy'n bod? Dim ond ar y penwythnos bydd yr ysgol ar glo. Meddyliodd fod I dad wedi gwneud camgymeriad. Wff, diddofo. Ond I fod yn hollol siŵr, penderfynodd holi Mr Pew siop bob dim. Ti'n trio gwneud ffwl o hwnna I. Dwi'n gwybod yn iawn pa ddwrnod ydi doso yma. Cwac! Ebe Wil a ffwrdd ag o fel mellten. Pwy oedd yn digwydd pasio'r siop ond Owi Plismon? Be dy ystyr o hyn o'n galwas I? Cwac, mae'n flin gen I Mr Owi Plismon. Wel is I monoch yn fanna. Plis fedrwch chi ddeud wrthai be di heddiw. O, rwy ti o bawb yn siŵr o wybod beth I heddiw yn dweud. Dydd Sadwrn, ia? Dydd Sadwrn? Pam wyt ti isio gwybod? Am fod yr ysgol wedi cael, ond doedd dad ddim yn cofio. Ling wasi, dos adra, a dywyd da iawn wrth dy dad dros da Roedd Wil yn fwy dryslyn ag erioed erbyn hyn. Pan nath i'r gegin doedd neb yno, ond nodyn, a Wil arno, yn dweud I fod I edrych ar y calendar. A phan edrychodd. Cwac! A'r eiliad nesaf daeth hwmffra Martha o'r parlwr. Beth? Adran barod, Wil. Cwac! Ffwl ebryll y dwy yn te? O, ie, Wil. A dyma Wil yn gwenu hefyd. Ar noson honno, I wneud iawn iddo am chwarae ffwl ebryll arno, daeth hwmffra a darn mawr o deisen prygenwer iddo, yn y gwely. Cwac!